oluyor. Mesela bugün Kaan'la birlikte oyun oynuyoruz. Bunu seçtik. Tamam mı Kaan? Evet, devam ediyoruz oynamaya. Yükleniyor. Tabii ki. Ama oynarken konuşman gerek. Şimdi önce ilerliyoruz. Gidiyoruz. Köyü geziyoruz biraz. Böyle bir adventure oynuyoruz bugün. Ne yaptım? Yanlış. Merhaba. Ayı kişiselleştirme. Yağmur bu da aynı şey gibi. Epilasyon şeyi gibi bak. Yok, epilasyon şey gibi anlamadım. Yok yani. Şey. Hı. Böyle demeye çalıştım. Başlıyor. Bence oturma dışında oyna, orada daha iyi konuşursun. Tablet algılamaz, yüksek ses yapıyormuş.